Ана шул көмешкә тигән нәмәне атҡандар менән барыбер көрәшергә кәрәк ул. Сөнки мына ҡыҙғанысҡа ҡаршы башҡорт культураһында һуңғы йылдарҙа араҡыға ҡарата бик ҡыҙыҡ мөнәсәбәт формалашҡан, үрсетелгән тип әйтергә була инде. Кино аша, шул һөйләшеүҙәр аша, гәзит, китаптар һәм башҡаһы. Ниндәйерәк мөнәсәбәт? Ана әгәр ниндәйҙер кеше берәй гонаһ ҡыла икән, шул кешенең гонаһҡа ҡарата ниндәйҙер мөнәсәбәте була бит инде бит. Ул уны еңел генә нәмә тип күрә ала. Әйтәйек, мына зина, мәҫәлән. Ул әгәр ул зина ҡылып ҡайтҡандан һуң кемгәлер уны һөйләй икән, уның эргәһендә шул хихылдашып, көлөшөп ултыралар икән, иптәштәре менән, ҡайһы ваҡыт хатта туғандары, ата-әсәләре. Әлбиттә, был кеше уйлаясаҡ, ул мына ябай ғына нәмә бит инде ул. Барҙың, ҡайттың. Хатта ҡайһы берәүҙәр, егет булдың, фәлән дә ткән тип шулайыраҡ мына уны һаман теге дәртләндереп ултыралар, әғүҙу биллә. Ул әгәр шундай уртамға барып эләгә икән бит, шундай кешеләр араһына, ул был гонаһ тураһында бер төрлө уйлаясаҡ. Бәлки, хатта, ҡалай, яҡшы эшләгәнем, тағы берҙе барып ҡайтырға кәрәк икән тип уйлаясаҡ. Әгәр ул барып эләкһә мына дөрөҫ мосолмандарға, уға әйтәсәктәр бит инде, һин мына хәҙер тәүбә ҡыл беренсенән, икенсенән һин ғүмер буйы бының өсөн тәүбә ҡылырға тейешһең. Һин әлләйенсә мең саҙаҡалар биреп, төрлө изге эштәр эшләп тә барыбер һин тыныслана алмаясаҡһың. Һин үлгәнсе ошо нәмә өсөн тәүбә ҡылырға тейешһең. Сөнки ислам дине буйынса әгәр ошо нәмәне ҡатыны булған кеше эшләй икән, уның ошо гонаһын үлем генә юя ала. Үлем. Уны теге таш менән бәреп үтерһәләр генә, теге шундай ыҙалап таш менән бәрелеп үлгән ваҡытта ғына ул таҙарынасаҡ. Ошоно әгәр кеше иҫендә тота икән, уның был гонаһҡа ҡарата мөнәсәбәте икенсе буласаҡ бит инде. Әгәр быны теге өйләнмәгән кеше эшләй икән, уны сыбыртҡы менән һыҙҙырасаҡтар. Сыбыртҡы менән һыҙҙырыу ул нимә, үҙегеҙ белеп торағыҙ бит инде бит. Ауылда күргәнегеҙ бар да инде, анда теге әҙерәк профессиональ булған көтөүсе берҙе сыбыртҡы менән һыҙҙырыу ебәрһә, һыйыр артҡы аяҡтары бөгөлөп китә, артына ултыра. Ул ныҡ эләгә, үҙегеҙ аңлап торағыҙ. Бына шундай ғазап, шундай теге туҡмау аша үтергә тейеш кеше, әгәр уны ҡылған икән. Әгәр эргәһендә кешеләр уны дәртләндереп ултыра икән, хатта шул ҡартайып бөткән, тештәре ҡойолоп, сәстәре ағарып ултырған кешеләр һаман шул нәмә тураһында һөйләгән булып, көлөшкән булалар бит инде бит. Шулай уҡ бына эске, ҡайҙа ҡарама, киноларҙамы унда, пьесаларҙамы, китаптарҙамы, уны ниндәйҙер бер көлкө ҡылыҡ итеп күрәләр. Шундай фәлән кеше эскәндә, машинаһы менән барып шул күпер аҫтына осҡан, шунан барып тегендә һуғышҡандар, ха-ха-ха. Ул башҡорттарҙың ниндәйҙер шул теге милли культураһына әйләнгән эскән кешенең теге батырлыҡтары тураһында һөйләргә. Элек ата-бабалар батырлыҡты икенсе ерҙә һәм икенсе ысулдар менән күрһәткәндәр. Түгел, мана шулай кешелектән сығып, саҫып, аҫтына йөрөп, ҡайҙалар йығылып ятырға ла шуны һөйләп йөрөргә, әғүҙу биллә. Ана шуны беҙ әгәр көрәшеп, уларҙы мәсхәрәгә ҡалдырып, ана шул нәмәне һатҡан кешеләр тураһында һөйләйәсәкбеҙ икән, ул ваҡыт халыҡта, кешеләрҙә мөнәсәбәт икенсе төрлө буласаҡ. Беренсенән эскегә, икенсенән эскән кешеләргә, өсөнсөнән шул эскене һатҡан кешеләргә. Эскене һатҡан кешеләр, улар кеше үлтереүселәр. Мына әйтергә кәрәк, халыҡҡа мәҫәлән, ауылға керҙең дә әҙерәк теге башы эшләгән кеше менән һөйләштең ти. Мана һин теләйһеңме, мәҫәлән, Алла Тәғәләнең ҡарғышы аҫтында йөрөгән кешенең эргәһендә торорға? Кем ул Алла Тәғәләнең ҡарғышы аҫтында йөрөгән кеше? Һин ҡурҡмайыңмы, мына берәй ямғыр яуғанда күк күкрәп, ошо кешене йәшен һуғып үтерһә, һинең эргәһендә торорға. Уның менән бергә һине лә үтерә һуҡһа, ҡурҡмайыңмы шунан? Ул аңлатырға тейешбеҙ был көлкө түгел, был
шундай теге сәхнәләрдә кызык итеп күрһәтелгән эш түгел. Был Алла Тәгаләнең каргышы. Кешегә түгел, авылга бердә яшен атха, әллә инса кешене үлтергәнсе. Бездә мәсәлән шундый вакыйга булды. Бер тапкырына түгел. Шуга ни ана шул үз аңга һеңергә тиеш. Шундый кылык, шундый фигыль, шундый гамәл ул Алла Тәгаләнең каргышын килтерә торган нәмә. Аракы һатучылар, ул кешеләрне үлтерүчеләр, эсеп сугышып шунда теләнеп эшләп йөргән кешеләр, улар батырлар түгел, әдәм мәсхәрәләре. Зина кылган кешеләр бөтенләй улар нимәгә лаек аңлатып киттек инде. Шул